Estaba en la cama en una de estas noches. Wir haben noch nicht geschlafen. Nosotros todavía no nos habíamos dormido. Und da sagte ich zu meiner Frau, es ist sehr spannend in der Zeit, in der wir leben. Y yo le dije a mi esposa, bueno, es un tiempo bastante, un tiempo bastante turbulento en el que estamos viviendo en este momento. Und das war mir so, dass ich dachte, die Zeit, in der wir leben, die ist vergleichbar mit der Zeit, in der Jesus damals auf der Erde gewesen ist. Y entonces yo estaba pensando que el tiempo que nosotros estamos viviendo en este momento es como podemos compararlo con el tiempo que vivió Jesucristo. Die Leute haben gelebt, La gente estaba viviendo, jeder hat so sein Zeug gemacht la gente hacía lo que tenía que hacer. und das Leben, das verlief einfach so. Y la vida transcurría sencillamente así. Und plötzlich erscheint da am Jordan einer, der hat gepredigt. Y entonces aparece alguien en el Jordán y comenzó a predicar. Der hat gesagt, tut Buße. Y entonces él dijo, arrepiéntanse. Und dann irgendwann zeigt er und sagt, der da hinten, der kommt, das ist Gottes Lamm, das der Welt Sünde trägt. Y entonces él señaló a una persona que venía y dijo, ese es el Cordero de Dios que quita el pecado del mundo. Auf wen hat er gezeigt? ¿Y a quién le señaló él? Auf Jesus, genau. Nicht? A Jesús. Und es lief dann auch so, bei den einen, die waren ganz aufgeregt. Y transcurrió para las personas que estaban allí, transcurrió todo como, era como muy, estaban como muy atentos a lo que estaba pasando. Die wollten diesen Jesus kennenlernen. Ellos querían conocer a ese Jesús. Die haben Wunder erlebt. Ellos experimentaron milagros. Und die anderen, die konnten das gar nicht verstehen. Y habían otros también que sencillamente no entendieron para nada a Dios. Und heute leben wir in einer Zeit, es passieren draußen großartige Dinge. Y nosotros también estamos experimentando en este tiempo, afuera pasan cosas extraordinarias. Ich habe mir vor 14 Tagen die Israel-Nachrichten auf mein Smartphone schalten lassen. Yo estuve hace aproximadamente 15 días como que estuve viendo las noticias de Israel. Mehrere Male am Tag macht es da Ping und dann höre ich, was da passiert in Israel. Y entonces muchas veces durante el día yo escuché que sonaba y veía y leía qué estaba pasando en Israel. Und wenn wir genau hinschauen, dann erleben wir etwas, was die Bibel schon sagt. Y cuando nosotros observamos atentamente, nosotros podemos darnos cuenta de que nosotros experimentamos muchas cosas que ya están predichas en la Biblia. Die Bibel spricht von Wehen. Eine schwangere Frau, die hat... Disculpen. La Biblia habla sobre dolores de parto. Ja, und es gibt auch solche Wehen, die Bühne dieser Welt für zukünftige Ereignisse vorbereiten. Son como olas que de alguna manera están preparando como la tarima de este mundo, lo que va a ocurrir. Und viele Leute merken das gar nicht. Y muchas personas no se dan cuenta de eso. Und wahrscheinlich merken das auch viele Christen nicht. Y también probablemente hay muchos cristianos que no lo están notando. Und ich habe so gedacht, wenn das wirklich so ist, wie ich empfinde, y yo pensé, wow, cuando realmente es así como yo lo siento, und wie vor allem, und das ist noch viel wichtiger, wie die Bibel sagt, y lo que es más importante, lo que dice la Biblia, dass wir in der letzten Zeit leben. Cuando nosotros vivamos el último tiempo del último tiempo, dann müsste unser Leben eigentlich, da müssten wir in unserem Leben etwas anders machen. Y ciertamente nosotros debemos hacer algo diferente en nuestra vida. Dann müsste Jesus wirklich das Wichtigste, das Allerwichtigste in unserem Leben sein. Y entonces debe ser Jesucristo lo más importante en nuestra vida. Gottes Reich zuerst. El reino de Dios primero. Das ist unser Thema. Ese es nuestro tema. Und dieses Thema muss sich durch unser Leben ziehen. Y ese tema es lo que debe a nosotros guiarnos en nuestro camino. Natürlich, ich sage das nochmal, müssen wir arbeiten, müssen wir unsere Brötchen verdienen. Also es braucht all diese Dinge. Obviamente nosotros tenemos que ganar nuestro pan, nosotros tenemos que trabajar, todas esas cosas tienen que estar allí. Aber das Wichtigste ist,
Jesus kommt, Pero- beziehungsweise er holt seine Gemeinde bald zu sich. Pero lo más importante es que Jesús viene y Él va a recoger a su iglesia. Und wir haben ja einige Male schon gehört, dass wir wirklich in dieser letzten Zeit leben und uns ausrichten wollen auf das, was kommt. Y nosotros hemos escuchado muchas veces que nosotros estamos viviendo en ese tiempo y que nosotros nos tenemos que dirigir a ese tiempo que viene. Wir hatten die Jahreslosung, Nosotros también tenemos el versículo de la Biblia para este año que nos acompaña, Jesus sagt, siehe, ich mache alles neu. en donde Jesús dice, ve, el Señor dice, yo estoy haciendo todo nuevo. Das ist nicht einfach nur ein Wort, was in der Bibel steht, Eso no es solamente una palabra que está en la Biblia, sondern damit möchte Jesus seine Gemeinde auch wach machen. sino que Jesús quiere despertar a su iglesia con esas palabras. Er schüttelt sie. Eso nos tiene que mover, Hallo, sacudir. aufwachen! Hola, despiértate. Ich mache alles neu. Yo estoy haciendo todo nuevo. So, es gibt, ich habe ein paar Folien wieder mit. Él está pidiendo que pongan la presentación. Wow, gut. Folie Nummer 1. El número 1. So, nicht? Also, ist euch bekannt, hatten wir schon, ja? Para ustedes conocidos ya lo teníamos. Wir leben in dieser Zeit hier, Nosotros estamos viviendo en ese tiempo que Él está señalando. in der Zeit der Gemeinde. En el tiempo de la iglesia. Und es geht auf den Tag hin, wo die Gemeinde entrückt wird. Y hay un tiempo en donde la iglesia va a ser recogida. Und Jesus hat seiner Gemeinde nicht nur einmal das so gesagt, sondern wir können es jeden Tag in der Bibel lesen. Y eso todos los días lo podemos leer en la Biblia. Matthäus 16, En Mateo 16, 2 bis 3. 2 hasta el 3. 16, 2, 3. Da sagt Jesus, wenn sich der Himmel am Abend rot färbt, sagt er, es gibt schönes Wetter. Doch wenn er sich am Morgen rot färbt, trübe ist, sagt er, heute gibt es Sturm. Das Aussehen des Himmels könnt ihr richtig einschätzen. Wieso könnt ihr das nicht bei den Zeichen der Zeit? Entonces, bueno, leemos. Pero él respondió diciendo, al atardecer dicen, hará buen tiempo porque el cielo está enrojecido. Y al amanecer dicen, hoy habrá tempestad porque el cielo está enrojecido y es sombrío. Saben discernir el aspecto del cielo, pero no pueden discernir las señales de los tiempos. Und damit sagt Jesus ja, seid einfach wachsam. Guckt mal, was draußen alles geschieht. Y con esto es lo que Jesús lo que quiere decir es que tenemos que estar despiertos y tenemos que estar observando qué es lo que está ocurriendo. Und jetzt werde ich mal etwas deutlicher. Iran, Israel und so weiter und so weiter. Y voy a enfatizar esto. Hay sucesos que están ocurriendo ahorita en Israel, en Irán y en muchas partes del mundo. Das sind die Zeichen der Zeit. Esos son señales del tiempo. Ihr müsst sie beachten. Ustedes tienen que estar pendientes de eso. Aufwachen. Estar despiertos Das Leben darauf einstellen. y estar atentos a lo que tiene la vida. Das Wichtigste zuerst. Lo primero tiene que venir primero. Lo Also- más importante debe venir primero. Also Jesus möchte uns, seine Kinder Gottes, sensibilisieren. Jesús quiere sensibilizar a sus hijos, a los hijos de Dios. Er möchte sagen, es gibt einen Plan Gottes. Él quiere decirnos, hay un plan de Dios Und wir sollen um diesen Plan wissen. y nosotros tenemos que saber ese plan. Wir sollen erkennen, was die Stunde ist. Nosotros deberíamos reconocer en qué hora estamos. Und deshalb haben wir den Auftrag als seine Kinder, in diese Welt hineinzurufen, lasst euch erretten. Y por eso nosotros tenemos que recibir ese encargo de Dios que dice ir con la gente y decirles que ustedes pueden ser salvos. Wir sollen noch viele Menschen mitnehmen in den Himmel. Nosotros debemos tomar mucha gente para el cielo. Denn jeder, der Jesus nicht kennenlernt und sein Leben Jesus nicht anvertraut, der geht verloren. Y porque aquellos que no conocen a Jesús y no le han entregado su vida, ellos estarán perdidos. Und verloren gehen bedeutet, irgendwann in der Hölle zu landen. Y estar perdidos significa es que en algún momento esas personas van a ir al infierno o van a caer en el infierno.
bedeutet nicht bei der Entrückung der Gemeinde dabei zu sein. O sea, eso significa que ellos no van a estar cuando suceda el arrebatamiento de la iglesia. Und es bedeutet letztlich, in die große Trübsal zu kommen. Y eso significa finalmente entrar en ese tiempo o vivir ese tiempo de tribulación. Kriegen wir das Bild nochmal? Die Grafik? Nicht die große Trübsal. Ese tiempo de tribulación. Die wird sich hier, das sind die 7 Jahre, große Trübsal. Que son esos 7 años, ese tiempo de tribulación. Das ist die Gemeinde nicht mehr hier. Que la iglesia no va a estar más acá. Aber viele andere Menschen sind hier. Pero muchas otras personas van a quedar acá. Und die Bibel sagt uns, dass es eine ganz furchtbare Zeit sein Y wird. la Biblia dice que ese va a ser un tiempo bastante difícil. Aber Jesus möchte, dass wir ihn hier kennenlernen und dass wir uns retten lassen und dass wir mit ihm gehen in den Himmel. Y Él quiere que nosotros lo conozcamos a Él y que de esa manera nosotros podamos ser recogidos y que podamos ir con Él al cielo. Die Bibel spricht an ganz vielen Stellen von der großen Trübsal. En la Biblia se habla en muchas partes sobre este tiempo de tribulación. Und die Bibel hat viele Begriffe für die große Trübsal. Y la iglesia tiene como muchos conceptos para ese tiempo de tribulación. Im Alten Testament und auch im Neuen Testament. Tanto en el Viejo Testamento como en el Nuevo Testamento. Im Alten Testament liest man zum Beispiel der große und schreckliche Tag des Herrn. En el Viejo Testamento nosotros podemos leer el gran día de la ira del Señor. Da geht es nicht nur um einen Tag, Y no se trata solamente de un día, sondern das ist die Trübsalzeit. sino que eso se trata de un tiempo de tribulación. Oder andere Begriffe, nur der Tag des Herrn. Oder Tag Jahwes. O también hay otros conceptos como el día del Señor o el día de Yahvé. Oder der Tag der Vergeltung. O el tiempo ¿cómo? El día de la venganza. Oder der Tag der Not. O el día de la necesidad. Der Tag der Bedrängnis, der Tag des Zorns. O el día de la angustia. Sind alles Begriffe, die die große Trübsal bezeichnen. Son todos conceptos que ejemplifican este tiempo de tribulación. Und ähnliche Begriffe gibt es im Neuen Testament. Y también hay conceptos similares en el Nuevo Testamento. Da gibt es auch die Stunde der Versuchung, También está el tiempo de la tentación, die über den ganzen Erdkreis gehen wird. que va a venir sobre toda la tierra. Das sind Begriffe für die Trübsalzeit. Esos son conceptos de este tiempo, o sea, que ejemplifican este tiempo de tribulación. Oder der Tag der Zerstörung, O el tiempo de la destrucción, der Tag der Finsternis el tiempo de la oscuridad. und noch manche andere. Y hay más. Also wenn ihr auf solche Begriffe stoßt, Cuando ustedes se tropiecen con este tipo de conceptos, und wenn ihr das in der Bibel lest, dann wisst ihr, das ist die Trübsalzeit gemeint. cuando ustedes en algún momento lean esto en la Biblia, entonces esto se refiere a este tiempo de tribulación. Und wir haben vor 14 Tagen einiges schon gehört. Y nosotros hace 14 días hemos escuchado ya. Jetzt diese Folie, die wir ja schon mal hatten. Nicht? Wenn ihr das einfach bloß mal anschaut, das lesen wir jetzt nicht alles. Nosotros, ustedes simplemente pueden echar una mirada, no, vamos a leerlo en este momento todo. Das sind alles Dinge, die geschehen müssen in dieser letzten Zeit. Son cosas que van a ocurrir en ese último tiempo. Nicht? Und das da ist einiges schon erfüllt Y ya algunos se han cumplido und einiges ist noch nicht erfüllt. y algunos todavía no se han cumplido. Aber es wird sich erfüllen. Pero se van a cumplir. Diese Ereignisse müssen in einer gewissen Reihenfolge ablaufen. Todas esas situaciones van a ocurrir una tras otras, Ohne dass die Bibel da irgendwelche Zeitansagen macht. sin que la Biblia diga específicamente en qué tiempo ocurrirán. Nicht? Also Jesus hat gesagt, ihr wisst nicht Zeit und Stunde, Jesús dijo, nosotros no sabemos el tiempo ni la hora, aber wir sollen trotzdem auf die Zeichen der Zeit Acht geben. pero nosotros tenemos que dar atención a las señales de los tiempos. Nicht? Und ich sage es noch einmal, einige Dinge sind erfüllt. Y lo digo de nuevo, algunas cosas ya se han cumplido. Wir haben zum Beispiel hier den Ersten und Zweiten Weltkrieg gehabt, der Staat Israel ist gegründet und so weiter. Por lo menos nosotros ya tuvimos la Primera y la Segunda Guerra Mundial, ya tenemos la refundación del Estado de Israel, Aber einige Dinge müssen noch geschehen. pero algunas cosas todavía deben ocurrir. Und wir können gespannt sein, wann das geschehen wird. Y nosotros tenemos que estar atentos de cuándo ocurrirán. Aber weißt du, wenn du einfach so lebst, dass du Jesus gefällst, dass du seinem Herzen ganz nahe bist,
Pero sabes que cuando tú solamente estás atento a Jesús y le das todo tu corazón y estás atento a ese tiempo, dann musst du nicht Angst haben vor der großen Invasion, no tienes que tener miedo de una gran invasión, auch nicht vor der Welteinheitsregierung, tampoco tienes que tener miedo por ese reino único, auch keine Angst haben vor dem Antichristen, tampoco tienes que tener miedo del anticristo, weil wir sind dann im Himmel. porque nosotros estaremos ya en el cielo. Halleluja! Aleluya. Amen! Amén. Also, Acht geben. Estar atentos. Und es gibt jetzt noch außer diesen Dingen einige andere Zeichen, Y aparte de estas cosas hay algunas otras señales die auch noch geschehen müssen, que deben ocurrir bevor die große Trübsalzeit beginnt. antes de que venga este tiempo de tribulación. Und da wollen wir heute so ein wenig durchgehen. Y sobre eso nosotros queremos ir un poco más. Die Bibel schreibt über eine große Finsternis. La Biblia habla de que va a haber una gran oscuridad. Also die Bibel nennt eigentlich 5 große Finsternisse, De hecho, la Biblia habla de 5 grandes oscuridades die in der Endzeit geschehen müssen. que ocurrirán en este tiempo final. Aber die erste große Finsternis, die wird geschehen, bevor die Trübsalzeit beginnt. Pero una primera oscuridad ocurrirá antes de este tiempo de tribulación. Also eine allgemeine Finsternis, überall ganz dunkel. O sea, va a haber como una oscuridad general. Sobre todo, todo va a estar oscuro. Manches kann man sich vielleicht gar nicht so vorstellen, Tal vez muchos no pueden entender o no pueden imaginarse algo así. aber vielleicht hilft es, wenn wir zum Beispiel an Ägyptenland denken. Pero tal vez te puede ayudar o nos puede ayudar el pensar en Egipto. Als der Pharao das Volk Israel nicht ziehen lassen wollte, ist es auch einmal ganz dunkel geworden. O sea, cuando el faraón no quiso dejar ir al pueblo de Israel, todo se volvió muy oscuro. Also kein Sonnenlicht, O sea, no hubo ninguna luz del sol, kein Licht der Sterne, no había tampoco luz de las estrellas, kein Mondlicht, tampoco kein Licht des Mondes. la luz de la luna. Man konnte wirklich nicht die Hand vor Augen sehen. Uno realmente no puede ver la mano frente a sus ojos. Oder denkt an das Ereignis, als Jesus gestorben ist. Y también pensemos en ese momento cuando Jesús murió. Da wurde es für einige Stunden ganz dunkel. Todo estuvo bastante oscuro o muy oscuro por unas horas. Und in der Bibel steht im Propheten Joel, Y en la Biblia está en el profeta Joel, die Sonne soll verwandelt werden in Finsternis und der Mond in Blut, ehe der große und schreckliche Tag des Herrn kommt. Joel 3. Exacto. Y hay un momento. El sol se convertirá en tinieblas. Esto está en Joel 2:31. El sol se convertirá en tinieblas y la luna en sangre, antes que venga el día del Señor, grande y temible. Also wir haben den Begriff der große und schreckliche Tag des Herrn. O sea, nosotros tenemos ese concepto, el día terrible del Señor. Was ist das für ein Ereignis? ¿Qué tipo de situación ocurre? Die Entrückung ist das nicht, Todavía no viene el arrebatamiento, sino die große Trübsal. el tiempo de tribulación. Und wenn wir das andere lesen, die Sonne soll verwandelt werden in Finsternis und der Mond in Blut, ehe die Trübsalzeit kommt. Y entonces dice, el sol se convertirá en tinieblas y la luna en sangre, antes que venga el día del Señor, grande y temible. Und das wird irgendwann geschehen. Y eso ocurrirá en algún momento. Wir wissen nicht, ob das vor der Entrückung ist. Nosotros no sabemos si viene antes del arrebatamiento, Auf alle Fälle vor der Trübsalzeit. pero sí sabemos, sin ninguna duda, de que viene antes del tiempo de tribulación. Ein erstes Zeichen, ne? Esa es una primera señal, es una oscuridad general, total. Das zweite, La segunda, die Bibel spricht, und jetzt nehmen wir uns einen Bibeltext, nicht, dass ihr denkt, ich habe mir hier was ausgedacht. entonces aquí él va a tomar un texto de la Biblia para que ustedes vean de dónde viene, Aus dem Propheten Maleachi. del profeta Malaquías. Das gibt eine unterschiedliche Zählung. In den deutschen Bibeln ist es Kapitel 3, in der
Reina Valera, Kapitel 4. Okay, y realmente hay, no se puede comparar o no está exactamente igual en la Biblia alemana a la Biblia Reina Valera. En la Biblia alemana está en el capítulo 3, en la Reina Valera está en la 4, en el capítulo 4. Da steht geschrieben, gebt Acht, bevor der große und schreckliche Tag Jahwes kommt, also bevor die Trübsalzeit kommt, sende ich euch den Propheten Elia. Entonces dice, he aquí, yo envío al profeta Elías antes de que venga el día del Señor grande y temible. Er wird das Herz der Väter den Söhnen zuwenden und das Herz der Söhne den Vätern. Er wird sie miteinander versöhnen, damit ich nicht den Bann am Land vollstrecken muss, wenn ich komme. Él hará volver el corazón de los padres a los hijos y el corazón de los hijos a los padres, no sea que venga yo y golpee la tierra con destrucción. Also, was wird geschehen? Entonces, ¿qué ocurrirá? Elia muss zurückkehren. Elías debe volver. Müssen wir mal ein bisschen auf uns wirken lassen, nicht? Eso tenemos que dejar como que actúe dentro de nosotros. Wisst ihr, all diese Dinge, die wir jetzt aufzählen, das sind übernatürliche Dinge. Todas esas cosas que nosotros hemos nombrado son cosas sobrenaturales. Also übernatürliche Ereignisse, Son situaciones sobrenaturales die wir nicht mit dem Verstand erklären können, que nosotros no podemos aclarar o explicar con nuestra mente, con nuestros pensamientos, die wir uns auch nicht vorstellen können. que tampoco nos podemos imaginar. Denn wir alle haben so eine große Finsternis auf der ganzen Welt noch nie erlebt. Nosotros nunca hemos experimentado una gran oscuridad en toda la tierra. Kann man sich schwer vorstellen. Uno no se lo puede imaginar, Aber Gottes Wort sagt es, dass es so sein wird. pero la palabra de Dios dice que eso ocurrirá. Elia soll zurückkehren. Elías debería volver Wir haben noch keinen erlebt, der aus dem Himmel zurückgekehrt ist, oder? y tampoco hemos experimentado de alguien que haya vuelto del cielo. Also die Jünger haben schon manchmal solche Erfahrungen gehabt, nicht auf dem Teig der Verklärung, haben sie Jesus gesehen und neben ihm standen da diese zwei anderen Personen. Los discípulos sí pudieron experimentar el tiempo en el que Jesús volvió y pudieron verlo, Aber keiner von uns hat erlebt, dass jemand aus dem Himmel zurückgekehrt ist. pero ninguno de nosotros hemos experimentado que alguien venga del cielo. Also wir können uns das nicht vorstellen, Nosotros no podemos imaginarnos eso, aber es steht hier geschrieben. pero está escrito. Und der Auftrag von diesem Elia ist, die Einheit der Familie wiederherzustellen. Y la misión de Elías es volver como quien dice, reedificar a la familia. Und zwar in Vorbereitung auf das zweite Kommen von Jesus. Y esto es en preparación a la segunda venida de Jesucristo. Was geht jetzt in euch vor? ¿Cómo se lo imaginan ustedes? Allgemein gibt es im Volk Gottes an dieser Stelle eine große Verwirrung. Generalmente se habla sobre esta parte de la Biblia como que es una gran confusión. Viele berufen sich auf solche Bibelstellen, wo Jesus gesagt hat, Elia ist schon gekommen. Y algunos se refieren a algunas otras partes de la Biblia en donde Jesús dijo que ya Elías había venido. Aber es bleibt zu untersuchen, was Jesus dort sagen wollte. Pero hay que estar muy atento a lo que dice Jesús en esa palabra. Es geht also in dieser Stelle, die Jesus dort nennt, darum, dass er sagt, er meint den Johannes natürlich damals, er ist gekommen in der Kraft des Elia. Por lo menos cuando revisamos esa parte de la Biblia, Jesús dijo que Juan el Bautista había venido en la fuerza de Elías. Und von daher wird angenommen, dass solche Bibelstellen wie hier sich auf Johannes den Täufer beziehen. Y por eso se ha aceptado que esta parte de la Biblia se refiere a que ya Elías había venido en Juan el Bautista. Aber wir wollen eine andere Bibelstelle untersuchen. Pero ahorita vamos a observar o a estudiar otra parte de la Biblia. Johannes 1, 19 bis 23. Juan 1, 11 hasta el 23. Und da heißt es, folgende Begebenheit macht klar, wie Johannes auf ihn wartete.
Die Juden von Jerusalem hatten Priester und Leviten zu ihm geschickt, die ihn fragen sollten, wer er sei, also wer Johannes der Täufer sei. Nicht? Er sagt, ich bin nicht der Messias, macht er eindeutig klar. Und sie haben dann gefragt, wer bist du dann? Bist du Elia? Und jetzt gut lesen. Nein, der bin ich auch nicht, sagt Johannes der Täufer gesagt. Nein, der bin ich auch nicht. Dann Vers 22, dann sag uns doch, wer du bist. Wir müssen ja denen, die uns geschickt haben, eine Antwort bringen. Was sagst du über dich selbst? Und Johannes antwortete mit den Worten des Propheten Jesaja, ich bin eine Stimme, die in der Wüste ruft, ebnet den Weg für den Herrn. Okay, entonces vamos a leer en Juan 1, 19, 23. Este es el testimonio de Juan, cuando los judíos le enviaron de Jerusalén unos sacerdotes y levitas para preguntarle, ¿quién eres tú? Él confesó y no negó, sino que confesó, yo soy el Cristo, yo no soy el Cristo. Y le preguntaron, ¿qué pues? ¿Eres tú Elías? Y dijo, no, no lo soy. Una sola vez. ¿Eres tú el profeta? Y respondió, y le dijeron entonces, ¿quién eres? Para que demos respuesta a los que nos han enviado. ¿Qué dices en cuanto a ti mismo? Él respondió, yo soy la voz de uno que proclama en el desierto, enderecen el camino del Señor, como dijo el profeta Isaías. Also die Frage, war Elia schon da? Also Elia war natürlich der alttestamentliche Prophet, der mit dem Feuerwagen in den Himmel gefahren ist. Y le preguntaron si realmente él era Elías, y Elías era un profeta en el Antiguo Testamento que fue arrebatado en carros de fuego. Aber wird durch Maleachi angekündigt als einer, der kommt in der Endzeit. Pero en Malaquías se fue anunciado que alguien iba a venir en el último tiempo. Und manche meinten, dieser zweite Elia ist Johannes der Täufer. Y algunos quieren decir o dicen que este segundo, Elías era Juan el Bautista. Aber hier in dieser Bibelstelle lesen wir es eindeutig, dass Johannes sagt, ich bin nicht Elia. Pero aquí podemos leer, y es bastante claro y enfático, de que Juan el Bautista dijo, yo no soy Elías. Ich bin die Stimme eines Predigers in der Wüste. Yo soy la voz, yo soy la voz que proclama en el desierto. Nicht mehr, No más, aber auch nicht weniger. pero no menos. Die Stimme eines Predigers in der Wüste. La voz que proclama en el desierto. Also so wie der Johannes, der Täufer, der Vorläufer und der Wegbereiter für Jesus war. Y entonces Juan se convierte en alguien que vino antes de Jesús para preparar el camino. Und zwar für sein erstes Kommen. Y se trataba en ese momento de su primera venida. So wird Elia kommen. Y asimismo vendrá Elías. Bevor Jesus das zweite Mal kommt. Antes de que venga Jesús por segunda vez. Das ist die Botschaft. Ese es el mensaje. Stellt euch vor, ¿Se lo pueden imaginar? die Leute damals, die dort am Jordan gestanden haben. La gente en ese tiempo que estaban frente a Juan. Und die Johannes haben gesehen, wie er getauft hat. Y ellos vieron cómo Juan estaba bautizando. Wisst ihr, wenn wir Ähnliches erleben in unserer Zeit, Si nosotros experimentamos algo similar en nuestro tiempo, dass Elia kommt, que Elías viene, dann wissen wir, er ist der Vorläufer für das zweite Kommen von Jesus. nosotros sabemos que Él es el que viene a preparar esa segunda venida de Jesús. Drittens, Tercero, die Bibel sagt, dass ein dritter Tempel gebaut werden muss. la Biblia dice que se va a construir un tercer templo. Die Bibel setzt an verschiedenen Stellen die Existenz eines dritten Tempels voraus. Y la Biblia predice o habla de que se va a construir un tercer templo. Ihr wisst, es gab den ersten Tempel, den hat Salomo bauen lassen. Nosotros sabemos que el primer templo fue construido por Salomón. Dann ist dieser Tempel zerstört worden, dann gab es einen neuen Tempel.
Entonces ese templo fue destruido y se hizo un nuevo templo. Der ist über viele Jahre gebaut worden und erweitert worden. Él fue construido por muchos años y también fue ampliado. Das ist der Tempel, der zur Zeit von Jesus gestanden hat. Ese era el templo que existía cuando Jesucristo estaba en esta tierra. Und der im Jahre 70 zerstört worden ist. Y que fue destruido más o menos en los años 70. Und jetzt spricht die Bibel davon, dass es Ereignisse gibt, die einen dritten Tempel voraussetzen. Y en la Biblia nosotros podemos leer de que se va a construir un tercer templo. Und die spricht auch darüber, dass der Antichrist sich in diesen dritten Tempel hineinsetzen wird. Y también se anuncia que el anticristo se va a sentar en ese tercer templo. Also muss es vor der Trübsalzeit oder am Beginn der Trübsalzeit einen dritten Tempel geben. Entonces nosotros sabemos de que antes de este tiempo de tribulación, se va a construir ese templo. Und in diesem dritten Tempel werden auch wieder Opfer gebracht werden. Y en ese tercer templo de nuevo se van a traer ofrendas. Also diese Opfer aus den mosaischen Gesetzen. Esas ofrendas que están descritas en la ley de Moisés. Aber wir lesen auch im Alten Testament, dass dieser Tempel keine Zustimmung Gottes finden wird. Pero también leemos en el Viejo Testamento que ese tercer templo no va a tener la aprobación del Señor. Gott möchte keine neuen Opfer, Dios no quiere nuevas ofrendas, weil sein Sohn das Opfer gebracht hat. porque ya su Hijo nos trajo esa ofrenda. Gott erwartet vielmehr, dass ein Volk dass sein Volk im Glauben zu ihm umkehrt. Sino que Él espera y Él quiere que su pueblo se dirija a Él, se devuelva hacia Él. Also wenn ihr irgendwann in den Nachrichten hört, dass dort in Israel, in Jerusalem ein Tempel gebaut wird, dann müsst ihr eure Ohren ganz groß machen. Y si ustedes escuchan en algún momento de que un tercer templo se está construyendo en Israel, entonces ustedes tienen que tener la oreja muy parada. Und das kann rein theoretisch jeden Tag auch passieren. Y eso puede pasar teóricamente cualquier día. Es braucht natürlich einige Voraussetzungen noch, Se necesitan antes algunas condiciones, aber der dritte Tempel wird gebaut werden. pero este tercer templo será construido. Zur Erklärung noch, dieser dritte Tempel ist nicht der Tempel des Messias. Y como aclaración, ese tercer templo no es el templo del Mesías. Im Buch Hesekiel lesen wir von einem Tempel, nämlich von dem Tempel des Messias. Y nosotros podemos leer en el libro de Ezequiel sobre un templo, y ese sí es el templo del Mesías. Aber diesen Tempel wird Jesus bauen. Pero ese templo lo va a construir Jesús. Und diese Beschreibung des Tempels dort setzt sich total ab von der Beschreibung der anderen bisherigen Tempel. Y la descripción de la construcción de ese templo es totalmente diferente a la descripción de estos templos que nosotros hemos hablado hasta ahora. Ich denke, hier gibt es auch unter vielen Christen so ein Unverständnis, was passiert da wirklich? Y entre muchos cristianos, algunos no entienden y piensan, bueno, ¿qué va a ocurrir realmente? Also nach den Aussagen der Bibel, es gab 2 Tempel. Según lo que dice la Biblia, hubieron 2 templos. Es wird einen dritten Tempel geben. Habrá un tercer templo. Und im 1000-jährigen Reich wird es den Tempel des Messias geben. Y después va a haber un tiempo en el cual va a haber un templo del Mesías. Und das wird uns von Hesekiel bezeugt. Y eso está descrito ya en Ezequiel. Also el milenio. El milenio del Señor se Also im 1000-jährigen Reich wird es dann also den 4. Tempel geben. En ese reino de ese milenio, de esos 1000 años, se va a construir este templo del Señor. Es para que tú primeramente te imagines y también para llamar tu atención para cuando estén ocurriendo estas situaciones que son como estos dolores de parto, y que tú estés siempre pendiente de eso. Cuando Jesús venga y recoja a su iglesia, la arrebate. Und wenn wir wissen, dass ein großes Ereignis bevorsteht, dann dürfen wir voller Erwartung und Spannung sein. Y cuando nosotros sabemos que estamos como en esa situación, que viene una de estas situaciones, entonces nosotros tenemos que estar llenos esperando debemos esperar ese momento completamente. Ich hole manchmal Leute ab. Yo muchas veces recojo gente. Manchmal passiert das zum Gottesdienst. Muchas veces puede ser para traerlos acá al servicio de oración. Oder auch wenn wir gemeinsam irgendwo hinfahren. O tal vez
viajamos juntos por allí juntos. Und manchmal werde ich auch abgeholt von anderen, die mich mitnehmen. Y algunas veces también yo he sido recogido por otras personas. Und ich kann nur sagen, wie es mir geht. Y yo solamente puedo decir cómo me va a mí. Wenn ich weiß, ich werde um 15 Uhr abgeholt Cuando yo voy a ser recogido a las 3 de la tarde und es ist schon 10 Minuten vor 15 Uhr, y son 10 minutos antes de esas 3 horas, de las 3, dann bin ich ganz aufgeregt. yo estoy así como atento, pues. Vor allen Dingen, wenn noch einiges zu tun ist, wenn ich noch nicht fertig bin. Sobre todo cuando yo no estoy listo, cuando todavía me quedan cosas por hacer. Wenn ich vielleicht noch kein Hemd oder keine Jacke anhabe. Cuando todavía no me he puesto la camisa o no me he puesto la chaqueta. Also ich bemühe mich dann, dass ich um 15 Uhr wirklich fertig bin. Yo me apuro y trato de hacer todo lo posible para estar lista a las 3 de la tarde. Weißt du, und wenn du weißt, dass Jesus kommt, Y cuando tú sabes que Jesús vuelve, dann weißt du ja nicht die Uhrzeit, wann er kommt. y cuando no sabes cuándo es la hora, Du weißt nicht das Datum. tú no sabes el día. Also musst du fertig sein, Tú tienes que estar listo. bereit sein. Estar listo, exacto. Wenn die Entrückung kommt, dass Jesus dich mitnehmen kann. Cuando venga el arrebatamiento y Jesús nos lleve, Da kannst du nicht zu Jesus sagen, Jesus, warte noch ein paar Augenblicke, ich muss noch schnell den Garten umgraben. no, Jesús, por favor, no puedes decirle, Jesús, espérate un momento, yo todavía tengo que terminar estas cosas. Oder mein Auto hat gerade einen Platten. Mein Auto hat gerade, der Reifen hat keine Luft. Tal vez, mira, espérate, mi auto todavía no tiene suficiente aire. Du musst noch schnell in die Werkstatt. O sea, en mi auto las ruedas no tienen suficiente aire. ¿No? Ich muss noch schnell in die Werkstatt. Yo tengo que ir rápidamente al taller. Oder du kannst erst recht nicht sagen, ach Jesus, ich habe noch nicht geschafft, mich zu bekehren. Oh, ay Jesús, yo todavía no me he arrepentido. Ich habe mir das schon so oft vorgenommen. Ay, yo lo he tratado de hacer varias veces, Aber ich habe das nie geschafft. pero nunca lo he logrado. Im Gottesdienst wurde schon oft gefragt. Ay, en el servicio de oración normalmente lo dicen. Aber dann gab es hinterher immer so schnell das Kaffee trinken. Ay, pero tan rápidamente estaba también el tiempo de tomar café. Wenn Jesus kommt, Cuando Jesús venga, dann müssen wir fertig sein. nosotros tenemos que estar listos. Dann musst du wissen, dass deine Sünden vergeben sind. Tú tienes que saber que tus pecados han sido Dann perdonados. musst du wissen, dass du ein Kind Gottes Tú bist. tienes que saber que tú eres un hijo de Dios. Und weißt du, und dann kann noch manches, was du noch zu Hause tun wolltest, aufräumen oder Schuhe putzen oder Wäsche waschen, das ist alles nebensächlich. Dann geht's ab in den Himmel. Y no importa lo que esté ocurriendo, si tú todavía tienes que recoger cosas o lavar cosas o tienes que hacer alguna cosa, tú tienes que saber que siempre tú vas a ir al cielo. Versteht ihr, was ich meine? Worum es geht? ¿Entienden lo que quiero decir? ¿De qué se trata? Und deshalb rede ich immer wieder über diese selben Dinge. Y por eso yo siempre hablo sobre estas mismas cosas. Und deshalb sind auch die anderen Geschwister, die hier predigen, die reden immer wieder deshalb, weil sie einladen zu Jesus. Y por eso hay muchos hermanos que aquí predican y siempre les da esa invitación, siempre ir con Jesús. Weißt du, vielleicht sagst du jetzt, ach, weißt du, du kannst eigentlich aufhören zu reden, es ist eh spät genug. Y tal vez tú puedes ser abierto y decir, bueno, ya es suficiente. Ich bin doch schon bei Jesus. Yo ya estoy con Jesús. Aber dann lass dir einen Satz sagen. Pero déjame decirte una palabra. Triff eine Entscheidung, Toma una decisión, nämlich Jesus treu zu bleiben. permanece fiel con Jesús. Wenn du mit Jesus unterwegs bist, Cuando tú estás en el camino con Jesús, aber vielleicht sagst, ach, manchmal hängt das mit meiner Beziehung so ein bisschen, das klemmt. y tal vez tú sientes, ay, todo tiene que ver con mi relación, es que está un poco apretada. Dann kannst du deine Beziehung zu Jesus erneuern. Entonces tú puedes renovar tu relación con Jesús. Kannst du zu Jesus kommen und sagen, Jesus, ach, die letzte Zeit, die war nicht optimal. Y tú puedes decirle a Jesús, oye, el último tiempo no fue el más óptimo. Ich habe dich zwar nie vergessen, Yo no te he olvidado, aber ich hatte so viel anderes in meinem Kopf und in meinem Leben. pero yo he tenido tantas cosas en mi cabeza y en mi vida, Aber du sollst wieder die erste Stelle haben. pero tú debes tener el primer lugar. Gottes Reich soll wieder neu zuerst kommen. Y de nuevo ir y poner al reino de Dios primero. Verstehst du? Also wenn du dabei bist, bleib treu. Entonces, ¿entiendes? Si tú estás allí, entonces permanece firme. Wenn, Fiel.
wenn deine Gottesbeziehung schwach geworden oder klein geworden ist, Cuando tu relación con Dios se ha hecho débil o pequeña, dann erneuere sie. entonces renuévala. Und das Dritte, Y lo tercero, vielleicht gibt es heute hier Leute, die hier sind, die noch keine Entscheidung für Jesus getroffen haben. tal vez también hay personas que están aquí sentadas y que todavía no han tomado una decisión por Jesús. Also ich meine, vielleicht gibt es Menschen, die ihr Leben Jesus noch nicht anvertraut haben. Y lo que quiero decir es que tal vez aquí hay personas que todavía no le han entregado su vida a Jesús. Die das stellvertretende Opfer für ihre Sünden durch Jesus noch nicht für sich in Anspruch genommen Que haben. no han tomado para sí a el representante por sus pecados, que es Jesucristo. Dann solltest du das ganz fix tun. Entonces tienes que hacerlo de manera firme. Du solltest Jesus dein Leben anvertrauen und ihn zum Chef deines Lebens machen. Si tú ya le has entregado tu vida a Jesús y lo has hecho el jefe de tu vida, Wisst ihr, und dann ihm leidenschaftlich nachfolgen. y entonces seguirlo a Él de manera apasionada. Wisst ihr, die Entscheidung treffen ist das eine, Entonces tomar la decisión es una cosa, das ist der erste wichtigste Schritt, es el primer paso, el más importante. aber dann geht es darum, dranbleiben. Y entonces se trata de permanecer. Weißt du, wir hatten neulich hier das in der Verkündigung, ich glaube, Tommy hat darüber gesprochen, über den Lauf, oder Rico letzte Woche, ich weiß nicht, Rico, Ja. über den Lauf. Entonces, alguien ya predicó, entonces él acaba de decir que fue Rico la semana pasada sobre esa carrera. Weißt du, und wenn du im Sport einen Lauf machst, Cuando tú haces una carrera de manera deportiva, dann ist es wichtig, dass du einen guten Start hast, y entonces es importante que tú tengas un buen comienzo. dass du keinen Fehlstart machst, Pepito. kein Fehlstart, Que no comiences de manera equivocada, sondern es geht los. sino hay que empezar. Aber dann ist es wichtig, nicht nur 10 Meter zu laufen, Pero es importante no solamente correr 10 metros, sondern durchs Ziel zu gehen. sino ir hacia el objetivo, Denn nur wer ins Ziel kommt, para poder llegar al objetivo. der ist auch am Ziel. Y estar allí en el objetivo, Ja, also, du musst durchhalten. tú tienes que permanecer, So wie beim Lauf. como en una carrera. Also es geht darum, wenn wir eine Entscheidung für Jesus getroffen haben, Se trata entonces de haber tomado ya una decisión por Jesús. dann setzen wir uns nicht hinterher den Schaukelstuhl, Entonces no es que te vas a sentar en una mecedora, sondern wir folgen Jesus leidenschaftlich nach. sino que nosotros seguimos a Jesucristo de una manera apasionada. Ich möchte euch fragen, Yo les quiero preguntar hoy, zu welcher Gruppe gehörst du? ¿a qué grupo perteneces tú? Wenn du zur Gruppe 1 gehörst, dass du mit Jesus gehst und alles okay ist, dann Gratulation. Si tú estás en el primer grupo, tú perteneces a Jesús y tú estás en ese camino, entonces te felicito. Wenn du zu Gruppe 2 oder zu Gruppe 3 gehörst, Si tú perteneces al grupo 2 o al grupo 3, könntest du nach dem Gottesdienst puedes hier venir, nach vorne kommen después del servicio de oración, venir aquí adelante und dann könnten wir Dinge festmachen. y entonces podemos hacerlo firme. Ich lade Geschwister ein, die wirklich mit Jesus schon fest unterwegs sind, mit euch zu beten. Y entonces aquí van a ver hermanos que están firmemente en el Señor y ellos van a orar por ti. Und ich bin auch bereit, mit jemandem zu beten. Y yo también estoy aquí listo para pedir Und a Jesús. wir könnten auf diese Art und Weise Dinge festmachen. Y entonces de esa manera nosotros lo podemos hacer firme. Und dann gibt es vielleicht noch eine vierte Gruppe. Y también puede haber un cuarto grupo. Oder jemand aus der Gruppe 3 könnte zur Gruppe 4 dazustoßen. O tal vez alguien que estaba en el grupo 3 puede caer en el grupo 4. Also wer sich für Jesus entschieden hat O sea, alguien que ya se ha decidido por Jesús oder sich heute entscheiden will, o que se va a decidir hoy o quiere decidirse hoy. der ist natürlich auch eingeladen, sich taufen zu lassen. Entonces también él está invitado a bautizarse. Nicht? Also mit der Taufe macht man Dinge dann nochmal fest. Y entonces con el bautizo nosotros lo hacemos firme. Und wir werden hier bald eine Taufe haben. Y entonces nosotros tenemos un bautizo, una fiesta de bautizo. Und zurzeit findet ja auch ein Taufseminar bei uns in der Gemeinde statt. Y entonces también se lleva a cabo un seminario de bautismo aquí en la iglesia. Und da könnte man dabei sein. Entonces uno puede estar ahí. Also wenn du noch nicht getauft bist, Entonces, aber Kind Gottes geworden bist oder werden willst, o cuando tú todavía no te has bautizado y quieres ser un hijo de Dios y aún no lo eres, dann hast du heute eine ganz große Einladung bekommen. entonces tú tienes hoy una gran invitación.
Aber die Entscheidung triffst du. pero la decisión la tomas tú. Wir wollen dir gerne helfen, auf den Weg zu kommen. Y nosotros, obviamente, te queremos ayudar con mucho gusto a encontrar ese camino. Amen. Amén. Jetzt wollen wir beten miteinander, Entonces vamos a orar todos juntos. Gebetsgemeinschaft haben. Vamos a tener un tiempo de oración aquí en la congregación. Ich lade einige ein, Yo voy a invitar a algunos mit uns zu beten. para que oren con nosotros. Ja. Und es geht jetzt hier nicht um, Herr, schönen Dank für das schöne Wetter und alles Mögliche. Y no se trata solamente de orar, Señor, gracias por este hermoso tiempo o a todo lo que ustedes se puedan imaginar, todo lo posible. Sondern wenn jetzt jemand mit uns betet, dann geht es darum, dass wir Jesus Danke sagen, dass er uns einlädt. Y se trata de dar las gracias a Jesús porque Él nos ha aceptado. Und dann geht es darum, Jesus zu bitten, unseren Willen zu stärken, ihm wirklich leidenschaftlich nachzufolgen. Y es pedirle a Él que Él fortalezca lo que Él quiere para nosotros y de seguirlo de manera apasionada. Wir schaffen es nicht alleine. No se logra solamente así por uno mismo. Wir brauchen die Kraft von Jesus. Nosotros necesitamos la fuerza de Jesús. Wir müssen wollen, aber er muss unseren Willen stärken. Nosotros tenemos que querer, pero Él debe fortalecer eso que nosotros queremos. Wir sind darauf angewiesen, Nosotros estamos supeditados o lo necesitamos a Él, dass der Heilige Geist uns befähigt, que el Espíritu Santo nos capacite dass aus unserem Wollen auch ein Gelingen wird. para que de aquello que nosotros queremos se convierta en una realidad. Also, wer betet mit uns? Vamos a orar. Danke, dass du so leidenschaftlich in deine Nachfolge rufst. Te damos gracias también que tú nos llamas, Señor, a seguirte de manera apasionada. Herr, danke, dass du immer noch bereit bist zu retten. Gracias, Señor, porque tú siempre estás listo para salvarnos. Und danke, dass wir noch die Gelegenheit haben. Gracias, Señor, también porque tenemos la oportunidad. Und Jesus, ich möchte dich bitten, dass viele, viele Menschen noch dieses Angebot von dir in Anspruch nehmen. Señor, y te pido, Señor, por favor, que muchas personas puedan tomar ese derecho que tienes de tomar esta oferta que tú haces. Wirke durch deinen guten Heiligen Geist. Actúa a través de tu Espíritu Santo. Amen. Amén. Lass uns ein Lied singen und dann wollen wir mit dem Segen schließen. Vamos a cantar una canción y después vamos a terminar con la bendición. Der Herr lasse sein Angesicht leuchten über dir El Señor haga resplandecer su rostro sobre ti und er sei dir gnädig. y tenga de ti misericordia. Der Herr erhebe sein Angesicht auf dich und gebe dir Frieden. El Señor levante hacia ti su rostro y ponga en ti paz. Amen. Amén. Seid gesegnet. Sean bendecidos. Einen guten Sonntag, eine gute Woche Que tengan una bonita semana y un bonito domingo. und gute Erfahrungen mit Jesus. Y una buena experiencia con el Señor. Und immer dran denken, er kommt bald, er holt uns bald. Y siempre mantengan en cuenta que Él viene pronto y viene y quiere salvarnos. Und wir sind bereit. Y nosotros tenemos que estar listos. Gottes Reich zuerst. Pónganse la capa del Señor.